رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن. Делан пурбанца тахана хӀокху Висаитов цӀарах йолу кӀоштахь Дела реза волу, Далла Ӏамал йийр йолу, хӀокхахь болу наха шаьш еш йолу Ӏамалш царна нуьре дийр долу, Делан цӀа деш болу болх дӀаболош бу тахана. Веза а, сийлахь а волчу АллахӀ Дала лелош дерг шен дуьхьа дойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана нуьре бутт чохь ду вай, РабиӀул-аввал бутт. Нуьре хилла долчу ден чохь ду вай, пӀераскан ден чохь. Делан хӀусам югӀуш, беркате дикачу балхана вовшахкхетта-кх вай. Цхьа а шеко яц тахана вай мехкан да, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Дала шен доккха дика а дина, я дика белхаш, бачара хада а ца хеташ, баша хьавогӀуш ву иза, муьлхха а болуш болчу. ХӀокху меттехь тхуна маьждиг дезара, вай орца аьллачу меттехь, вай я дехар тӀедеӀначу меттехьа, дехар ца луш, цхьа меттиг йитина а йоцуш, оцу тайпана дика белхаш баш, хӀара ДегӀасте къага а йина, ирах оьхуш йолу момсурш санна, яра Нохчийчоь хазйина-кх вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, Дала диканца бекхам бойла цунна, яра Нохчийчоь хазйина Ахьмад-Хьаьжин некъо, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала даржехь лакха а воккхийла, ша арабаьккхина хилла болуш болу некъ, Делан дуьхьа, дин дуьхьа, шен къоман дуьхьа арабаьккхина хилар бахьана долуша, хӀара кхиамаш хуьлуш хьабогӀуш бу вай. Дала ша озабезам бина хилча бен дика белхаш бан ца ло, тавфикъ бохуш дерг, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нурах кхоьллина хӀума ду боху. ХӀара къегина болуш болу малх, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нур дуьнен чохь ца хилча, хӀара къегина лаьттар болуш бац. Седарчий къегар долуш дац, бутт къегар болуш бац. Вай хьалатош йолуш йолу серло, чиркх, стогар, лампа а тӀехьа, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нур ца хилча, летар йолуш яц. Массо а дика болх Дала цуьнан нурах хьакхоьллина боху. Иштта дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачийтар Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нурах кхоьллина ду боху. Цуьнан нурах кхоьллина хилчи, дика болх хьоьга Дала байтахь хаалахь, Делан элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа дика хьуна кхачадиний Дала. Цундела Дала шен дика динчунна бен, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан нурах дакъа кхаьчначунна бен хӀара дика белхаш ца бало. Веза хилла волчу Дала сагӀа дойла мел дина долуш долу маьждигаш, мел деш долу маьждигаш, мел еш йолу хьуьжар, мел йина йолу хьуьжар, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалашвеш, массо а вочу хӀуманах и ларвеш, вай къам Ӏалашдеш, Украин-махкахь къахьоьгуш болу вай вежарий Ӏалашбеш, вай мохк Ӏалашбеш, Дала къобал сагӀа дойла-кх, веза хилла волчу Дала. Дала хӀара маьждиг массо а бусалба нахана вай дебаш чӀагӀдойла. ТӀаккха шу даьхкинчу хенахь цара къамел дӀа а долийна, Делан дуьхьа вай и дийр ду-кх аьлча, ши-кхо вист ца хир долуш, дегчу хоран а беана, бӀаьргаш хих вуьзна, дӀаваханера со. Ткъа тахана иштта хӀара маьждигехь кхуза капсула йохош вогӀуш аьлла, кхуза хьадогӀуш, кхуза хӀинца а когаш эгош ву-кх со, бакъ ду, цецваьлла. Дала хӀара санна долу хӀума дан а шуьга деха тхо а ма эшадойла, тхуна и дан шу а ма эшадойла. Къинхетаме АллахӀ цӀе йолуш Дала аша тхан йина юьхь йойла шун. ХӀокху маьждиг чӀогӀа жима ду тхан, хӀокху гондахь болу нах тхан берриге а дӀа дехьа-сехьа маьждиг чу дӀасаоьхуш бу. ХӀинца тхо цхьаьна чу доьрзур ду-кх тхо. Деле хьесталур ду вай, вай маьждигехь, вай цхьаъ дар доьхуш, вай барт бар доьхуш, вай беллачарна геч дар доьхуш, оцу Украинехь болу вай кӀентий, могуш-маьрша тӀеберзийта Деле доьхуш. Шуьга ала, сан дуккха а дара шуьга дӀа ца ала дукха ду, чӀогӀа шу эхь хеташ, ду чӀогӀа балан хаза хеташ. Дела реза хуьлда шуна. Городок Маяковский ӀокъагӀора дехьа цхьа маьждиг ду, тӀаккха бахархой алсамбевлла, меллаха шайн гатте ю аьлла, хӀокху баккхийчара иштта дехар динера вай паччахь Рамзан-Хьаьжига, и дехар дӀакхачадахьара, кхузахь шайна маьждиг дезара аьлла. И дехар вай дӀа а кхачадина, массо а хенахь ша беркате жоп даларх терра вай паччахь Рамзан-Хьаьжас жоп делла, 2000 стаг чу воьдуш, хӀокху меттехь тахана маьждиг дӀадолийна, веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате йолуш хийла, Дала диканца бекхам вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а бойла, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжина а бойла, веза хилла волчу Дала ша хьахавар царна хаза йойла-кх хӀара меттиг.